Timor-Leste halo surpreza iha kompetisaun olímpiku invernu ski iha Sochi, Rúsia. Liuhusi atleta Johan Guth Gonçalves ne'ebé kompete ho atletas 117, husi nasaun 88. Johan Guth Gonçalves tama iha klasifikasaun 43. Tuir klasifikasaun Federasaun Ski Mundiál, atleta Timor-Leste ne'e hetan valór di'ak, tanba tama iha klase mundiál. Entrevista ho jornalista sira no sai bainaka espesiál iha Televizaun Nasionál Rúsia nian, Johan Guth Gonçalves orgullu tanba bele inspira labarik timoroan sira no loke ba mundu kona-ba lokaliza Timor-Leste liuhusi internet. I'm pushing the kids as well to follow their dreams and do a sport because Ha'u-nia mensajen ba labarik timoroan sira atu tuir sira-nia mehi ne'ebé sira iha, no mós inspira sira atu iha futuru ne'ebé di'ak. Liuhusi kompetisaun Sochi ne'ebé ha'u tuir, hodi hatudu ba mundu katak Timor-Leste iha ne'ebé. No mós ema hotu bele hatene liuhusi internet, bele hatene lokalizasaun Timor-Leste nian. Saw the country and they typed on the internet, "Oh, Timor-Leste," and yeah, had a look at it. Distritu Sochi, sidade ki'ik ne'ebé dook husi kapitál Rúsia, ho distánsia kilómetru 40 resin, maibé atrai tebes turista husi nasaun iha mundu tomak. Ne'ebé tuir data estatístika nasaun nian, tinan-tinan turista besik millaun 3 resin bá vizita iha sidade ki'ik ne'e. Встречаемся в Сочи и скажу в глаза: мы достойны и точно. Perspetiva ba futuru, atleta Johan Guth Gonçalves promete ona katak sei tau atensaun másima ba juventude Timor-Leste ne'ebé iha interese ba modalidade ski, hodi bele prepara iha kompetisaun ski oin mai. Игры, которые мы заслужили вместе с тобой. Игры, которые мы заслужили целой страной.